Horas madihita amanginang sonari masuk mahita tu PHD lansia di bagasan sadarion alai sebelum kita mulai tapaseret marohata dia dupani Tuhan martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata sian buku ende nomor 183 ayat sada. Dami ni di batana sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramo tia hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang sude hamu akan tua-tuaku tabuka ma bibelta asa tajahata ni Tuhan natar surat di Efesus bindu 2 mamuka maisian ayat pitu 1 ayat 10. Ujama sianon amanginang tatangon ma sonon mahata ni Tuhan. Laos patuduhon nado di akatik kinanaing rodope surung ni hamoraon ni asini rohana di basa-bason nai maradopon hita di bagasan Kristus Yesus. Aisyah nasi ni roha do umbahen na malua hamu dalan haporsiaon jala dada binan muna silon leho ni debatado ndang tungsian parulao ni asa unang adong na mamuji diri ay jadi-jadian na do hita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaon na dinggan hita ayak kaido di pature di batahian asa ta parangi hotai ima sahatna amanginang turpuk PHD lansia di bagasan sadarion manaringoti taringot tu topik asi ni roha ni Jehovah do haluaon. Adong tolu bagian yang dipatorang di bagasan turpuk Efesus bindu 2. Parjolo nakin didok di ayat pitu amanginang didok do mangolu di bagasan Kristus. Diaraun turpukondo, diaraun apostol Paulus do hala Efesus tiki asa sudei jolma nanungal manjakon Yesus Kristus nagabe dalan ngolu haluau ni nasida ikon dijakon ibana do ikon dijakon bangsoi do bahwa holan Yesus Kristus do na mangaleon haluaon tu bangsoi tu keluargai nang tu hita ganuk marsada-sada danga dong haluaon sion portibion alai sian Yesus Kristus do haluau ni amanginang. Jala takas do disosohon ibana taringo tu ni hina arga ni sakap haluaun na sian debata tu sudi jolma. Tabereng ma surat ni si Paulus di surat to do amanginang. Songon dia do pambana ni debata ala ni holong ni rohani debata tu portibion. Dungi di lehon ma anak na sasadai. Asa ganup na porsi di bana. Gabe dapotan haluaon. Ima sesa dosa. Malua hita sian jea.
Dua ka hamatean dungi mangulu mahita di hambaruon ima di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Nunga tardidi hita di bagasan di bata ama, di bata anak, di bata tondi. Dalam arti nunga sada hita di bagasan haluani. Dang boy be hita mandok, dang dope malua au. Unang hita mandok, dang dapat haluan dope au. Dang nunga tardidi hita, nunga tajalo Kristusi. Jadi molo sukun hala, nunga malua ho sendosam. Tadokon nunga malua au. Alani Kristus nunga mate. Jala ditaluhon simbolis. Mate ibana, alani dosa hita jolma. Ido maindokon mangulu di bagasan Kristus mahita. Ala nunga di palua hita marhite mudar ni Yesus Kristusi. Di ayat pitu takas doi amanginang di paboa. Haluan boloni di bagasan Yesus Kristus anak ni di bata. Nah, napaduahon di ayat 8 satu ayat siap. Molot tapatupa ulau na denggan dada asa malua hita. Nah, sonari godang dohala mandokon molo mangulana denggan hita ido syarat lau tu surgo molo burjuho amang molo burjuho inang ido tiket lau tu surgo bohado. Jadi godang dohala tiki na sonari merlumba membaina denggan dungi boleh sukun baso mangulana denggan asa sahat tu surgo. Di bagasan turpukon di pabua do takas tu hita bahwa molo hita mangulan na denggan sada tanggung jawab ta doi dia do pani Tuhan. Ala nunga di leon tu hita haluan bolon. Dinamate Yesus Kristus mokop hita. Tanggung jawab ta doi. Molo nunga ta jalo na denggan sian debata marite Yesus Kristus tanggung jawab ta respon ta dia do pani Tuhan. Ikon lambur juma hita manghuton bogas ni patna. Ikon satia mahita manghuton hata na badiai. Ikon tong do tau lahon hata ni Tuhani. Ala memang sada tanggung jawab doi. Jadi molo hala Kristen burju jala dia burjuon membahin na denggan. Ala ni tanggung jawab ta doi. Tanggung jawab doi. Na parduan muse molo mauna na denggan hita amang inang parbuen ni hapor siot ta doi. Sima takas molo na tutusi tutudo hita. Maka holong di batas siya nasa roha, siya nasa ngolu, siya nasa sudia ka pambainata. Tarida may mariti aka pangalahota. Jali molo mangulon na denggan hita, ido tandana marparbue ma hapor syautai. Iman kita berbuah, makanya terwujudlah kita bisa mampu dan mau berjuang bahkan berkorban untuk nilai kebaikan. Dan alania sama surga. Nah sonar suku-sukun, molo songoni bohado carana sama masuk surga. Asini roha doi amanginang. Asini roha doi. Alani hapor syota maradopon Tuhani. Dungi asini roha mai. Makana boy jambarta surga hasonangan. Makana tayuton Yesus Kristus. Toktong hita mangulu di bagasan Kristusi. Asa toktong miam asini roha nai. Di bagasan parnguluata ganu pari ganu tiki. Jadi manang sadiari pedi diarap Tuhani hita. Tetap hita mangulu di bagasan asini rohani Tuhani. Alana surgo silon lehon doi tua kana porsea. Jambarnya kana porsea dos surgoi. Jika engkau percaya maka engkau akan bersama-sama dengan aku. Jika engkau percaya maka penyakitmu akan sembuh. Jika engkau percaya maka apapun yang kau lakukan akan menjadi. Haporseaon doi. Hasonangan. Surgo hasonangan. Silon lehon doi. Itu adalah hadiah gratis pemberian Tuhan. Dan ngalani mangulan ulau na burju hita. Molo tayo itu ngalani ulau na burju manginang. Piga majul jumlah ni ulau na burju na denggan tahu pak tupa di bagasan mulut tahun si ganupari. Molo tayo itu ngetong dalam gudang dua ka ulau na jata ulau si Tuhani. Molo songoni dang masuk surga masuk dia jolmaon. Hidup main di dokon namang inang molo petabayan pa na denggan dia dopa ni Tuhan marhiti akadongat ta jolma. Ido tanggung jawab ta doi jala parbue di sidet tanda bahwa marparbue ma hapor syauta dia dopan di Tuhan. Nah, bagian patuluhon dia 10 amang inang didokon taparangehon mana denggani ala naung di palua hita. On manakin nang hudokon. Jadi malah nunga saat haluan itu hita nunga godang ke asli rohani Tuhan itu hita dia pehon ragam di pasu-pasu tu hita. Jadi memang ikon taparangehon ma
nadinggani. Kita harus betul-betul fokus untuk selalu giat melakukan pekerjaan Tuhan di dalam kehidupan kita setiap hari. Ikon mampu do hita mandok ajar yau Tuhan mangulahon ulau nadenggan asa lamburju asa gabe ruas na burju, asa gabe na tua-tua na burju, asa gabe na toras na burju hita di hadapan Tuhan, asa gabe bangso na burju hita di hadapan Tuhan. Ala niaha, ala memang nunga tarasahon pambanan di bata. Ternyata dang alani usaha tai, dang alani haburjot tai, dang alani gogot tai, dang alani pistar tadi, alai sudido idokonakin, alani silon lehon doi, alani asini roha doi, takas doi diet walu nakin. Aisyah nasini roha do umbain nama lua hamu dalan haporsyaun jala dada binen muna silon lehon di debatado di air walu ima kuncina. Multa bereng di Bibel teh amanginang berhuruf tebal doi. Ima penekanan bahwa ternyata semua yang diberikan Allah itu adalah pemberian, berkat, anugerah, bukan hasil dari kerja keras, apalagi dengan perbuatan kita. Mau diukur do perbuatan ta sadia persen mai haburjo tahi dia depan Tuhan ni dibandingkan haburjo ni debata mardopon hita. Jadi marhite turpuk jamita di bagasan sadarion lam tugu maha porsiot manginang lam semangat mahamo manginang lam hipas mahamu toktong hamu mian di bagasan Tuhani mamuji Tuhan moliate ma Tuhan di leko Tuhan haipason di leko Tuhan gugu mangadopi ngolu-ngolu siganu pari lam burju mahita ima hatata jajita tu Tuhani asok toktong digohi hita digohi asini roha hita saluhutna jala maras ni roha hita. Amin. Martanya mahita. Muliati ma Tuhan hata nabadia na hujalo hami di bagasan PHD lansia tikion. Pasu-pasu mahatami Tuhan asa marura marparbue di bagasan ngolu nami siganu pari. Tarlobi ma ama doho ina nami akan na tua-tua nami Tuhan. Natoktong makabur juhon mar PHD manangihon hatami jala masihol dia kaasin ni roham apehon matunasida Tuhan pasu-pasu na godang asa mambain sonang roha doho pikiran nasida nang pe di bagasan hatuaon nang di bagasan keterbatasan namar sait nasida toktong maton dimi tutong Tuhan mangalehon parlinggo man mangalehon Tuhan tunasida gogo mangalehon tunasida ubat Tuhan asa toktong marlas ni roha unang luas nasida pujun salat nasida Tuhan mangadopi ngulu nasida ale tondimi ma Tuhan mandongani nasida arian borngin asa sude Tuhan marlas ni roha sudia kana tua-tua nami mauliate ma Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Tapuji ma Tuhata sian nomor 417 ayat sada. Uhut tapapungu ma peleata. Tatangnya korma peliata tua dopa ni debata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluh silun lehon na denggan. Do nasa uli basa na moliutus. Hupasat hami masian na len mitu hami pelenami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Aso para se kami pelenon. Patimbulon na rajon mo di tongo-tongo ni huriam do di portibion. Buhay marohanami maritihiti tondim asalamutan dahami godang ni silelon mitu hami asalam girgir hami mandok moliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rakmahita di bagasan tangyang ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu
Saya Roma rajonmu, saya saut malomo ni roham di bano tong songo ni bano gijang. Lehon matu hami sadari nang luan siapari, saya sama dosa nami songo pandesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon, dohot agogon, rodia sangapon sa leleng ni leleng na. Amin. Asin ni rohani tuata Yesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsauran ni tondi porbadia ma, nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Songonima amanginang acara PHDTA, toktong semangat kita, jalan tersenyum, Tuhan memberkati.